Dagi Trans World Radio, Monte Carlo. Mselxir fell-awen. Ha-t nnuba-nwen s teqbaylit. Sidna Ɛisa inna: D iseɛdiyen wid illuẓen, ffuḍen ɣef lḥeqq, alaxaṭer ad ṛwun. D iseɛdiyen wid iḥninen, alaxaṭer ad sen-d-tas ṛṛeḥma. D iseɛdiyen wid iṣfan deg wul, alaxaṭer ad ẓren Ṛebbi. D iseɛdiyen at tifrat, alaxaṭer ad ttusemmin d arraw n Ṛebbi. D iseɛdiyen wid ittuqehren f ddemma n lḥeqq, alaxaṭer ddula igenwan nsen. F nnuba-nneɣ, lexbar lxir, nettmeslay tikwal ɣef lexbar n dir. Ketben-aɣ-d win yeslan deg tmurt n Leqbayel, tibratin-nsen mxallafent bezzaf. Illa tibratin ttawint-d lexbar lxir, wid iketben qqaren: aql-aɣ deg lefṛeḥ tameqqrant, alaxaṭer nufa leɛfu. Tura nessen belli ttwafan akk ddnubat-nneɣ, tekcem zdaxel ul-nneɣ lehna tameqqrant. Illat tibratin nniḍen ttawint-d lexbar n dir. Wid iketben qqaren: aql-i deg ccedda tameqqrant ussan-agi, ḥemmleɣ Lmasiḥ, ɛerḍeɣ ad tebɛeɣ awal-is, lameɛna behdlen-iyi imawlan-iw, ttqehhiren-iyi, alamma ssaznen-iyi zdat medden. Ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ. Leɛtab am annect-a bezzaf fell-i. Nniɣ-awen, kunwi i yi-ismeḥsisen, acuɣer aqehher-agi? Acuɣer i lmeɛna-s? Tekteb-aɣ yiwet isem-is Lǧuher, teqqar: Deg wasmi i slan yemma d imawlan nniḍen belli tebɛeɣ nekkina leqraya-nni ɣef la Bible, rfun bezzaf, alaxaṭer tebɛen ddin-nsen swaswa. Stixren-iyi deg lfamilya. Ɛelmeɣ lliɣ deg ṭṭlam, bɣiɣ ad d-rjuɣ anda tella tafat. Twalam taqcict-agi, Lǧuher, tebɛa abrid n Sidi Ṛebbi, texdem ayen as-iɛeǧben, lameɛna imawlan-is ḥeqren-tt, uqmen-as leɛtab. Acuɣer aqehher-agi? Tekteb-aɣ yiwet nniḍen s tmurt isem-is Samya, tenna: Ferḥeɣ, alaxaṭer sɛiɣ yiwet teḥbibt i yi-iḥemmlen. D nettat ay yi-yesseknen abrid n tidet, abrid n Sidi Ṛebbi. Ula nekkini ttekleɣ ɣef Lmasiḥ. Deg ussan-agi iweɛṛen, mi qqimeɣ weḥd-i, aṭas aya, 1 aseggas, isetma-inu d aytmaten-iw ḥesben-iyi amzun d tameḥbult. Ur iyi-ttmeslayen ara maḍi. Nutni bɣan ad iyi-stexren ɣef leqraya-agi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bac ad uɣaleɣ ɣer ddin-nsen. Lameɛna, ayen i iweɛṛen bezzaf d lḥala n baba. Ussan-agi iɛeddan ixeddem-iyi ayen ur ilaq ara. Yeɛreḍ ad iyi-yessanez zdat medden d lǧiran-nneɣ irkul. Lameɛna ur yezmir ara ad iyi-yestexer ɣef abrid-nni n tidet. Dɣa ɣef ddemma n nnif, yeɛreḍ yeḥseb-iyi amzun d tabuḥalt. Deg leɛnaya-nwen, ttḥellilet i Sidi Ṛebbi fell-i, ttḥellilet ɣef lmumnin irkul ttuqehren ɣef ddemma n yisem n Lmasiḥ. Twalam imiren tameṭṭut-nni Samya tettuḥqer ɣef ddemma n laman n Sidna Ɛisa d Lmasiḥ. Kerhen-tt imawlan-is, alaxaṭer tebɛa abrid n tidet. Nniɣ-awen, kunwi ay isellen, acuɣer aqehher-agi? Acuɣer i lmeɛna-s? Tura smeḥsiset mliḥ, a wen-iniɣ acuɣer. Ddunit-agi d cciṭan iḥekmen fell-as. Ijreb medden akk bac ad tebɛen abrid-is, bac ad aɣen d awal-is. Yiwwas, Lmasiḥ ilum lmuqeddmin n ddin, yenna-yasen: Kunwi am baba-twen d Iblis, tebɣam ad txedmem ccuɣat n baba-twen, d netta bu lekdeb si tazwara, ur ittebded ara ɣef tidet, alaxaṭer ulac deg-s tidet. Ma ihedder lekdeb, ihedder seg wul-is, ɛlaxaṭer d akeddab, d baba-s n lekdeb. Tura, mi walbeɛḍ ittaxer ɣef ubrid n Cciṭan, Cciṭan iḥrez-it. Ḥerzen-t imiren irgazen n lqern-agi. Acuɣer aqehher-agi? Acuɣer i lmeɛna-s? Lmeɛna-s d ccɣel n Iblis, aɛdaw-nneɣ. Iblis ibɣa ad d-ijmeɛ deg ufus-is, ur aɣ-iserreḥ ara. Sselṭan-as d netta iḥekmen fell-as, yuɛer bezzaf lḥekma-ines. Deg tafsut-agi iɛeddan, mmugreɣ yiwen uqcic n tmurt n Ɛin Lḥemmam, isem-is Ṭaher. Iḥka-yi-d amek yuɣal lḥal deg wasmi yuɣal deg uxxam n baba-s. Isefhem-asen Ṭaher i wid yellan deg uxxam-is amek yebɣa sin afsawen ad yetbeɛ d Lmasiḥ, ɛlaxaṭer yufa leɛfu n ddnubat-is mi yettkel fell-as. Lameɛna, mi slan annect-agi, baba-s d aytmaten-is rfan mliḥ, wten-t, behdlen-t, imiren regmen-t. Ṭaher yessusem kan, yuggad. Umbeɛd, yenna-yas dadda-s: "Lɛib ameqqran fell-ak, tezzenzeḍ akkagi-nni ddin n lejdud-nneɣ, yerna ur tenneḥcameḍ ara. Smeḥsis tura. Nniɣ-ak, ma telliḍ d inselmen ad teqqimeḍ dagi ɣur-neɣ. Lakin, ma telliḍ amasiḥi, ruḥ syagi-nni, aql-ak-in berra." Ssufren-t. Ṭaher meskin, ittuqaher f ddemma n yisem n Lmasiḥ. Ufiɣ Ṭaher iḥzen mliḥ, ɛlaxaṭer iḥemmel tafamilt-is, lameɛna iḥemmel akter d Lmasiḥ, win i t-iselken deg ufus n Cciṭan. Mmektiɣ ɣef wawalen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi d-inna: "Ad ken-kehren imdanen irkul ɣef ddemma n yisem-iw. Lameɛna ur awen-ittruḥu ara ula yiwen unẓad seg uqerruy-nwen. S ddwam-nwen ara tselkem tarwiḥt-nwen." Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči bla aman. Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči bla aman. Ya mi isem cciṭan illan, yettḥewwis akken i yebɣa, ad iṭṭef ul-i merra yettruḥun bla ameksa. Ya mi isem cciṭan illan, yettḥewwis akken i yebɣa, ad iṭṭef ul-i merra yettruḥun bla ameksa. Sidna Ɛisa am umeksa, sɣur Rebbi yettuceggeɛ. F ul-ines i d-ifka tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ. Sidna Ɛisa am umeksa, sɣur Rebbi yettuceggeɛ. F ul-ines i d-ifka tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ. Ya netbeɛ ameksa-ya, izem ur s-yezmir ara. Yid-s ad nekcem s alma bla ccek d ṛṛeḥma. Syin tbeɛ ameksa-s. Izem ur s-izmir ara. Yid-s ad nekcem s alma, iban bla ccek d ṛṛeḥma. Acuɣer imawlan n Taher qehren am dagi? Alaxaṭer nutni teddun deg ṭṭlam, ur ɛqilen ara belli mmi-tsen leḥḥun deg tafat n Sidi Ṛebbi. Imawlan n Taher tebɛen iberdan iɛewjen n Cciṭan, d mmi-tsen i itebɛen abrid n lḥeqq, iteddu deg tafat n Sidi Ṛebbi. Daymi Taher ittuḥqer d ass-agi, am ittuḥqer Sidi-s deg lweqt-is n zik. Ɛni qehren medden ula Lmasiḥ deg wasmi yella dagi deg ddunit-nneɣ? Cfiɣ ɣef yiwen wawal, ma qehren-ikum wat ddunit, issinet qehren-iyi uqbel-nwen. Lmasiḥ n Ssid ikcef ɣef wid ara itebɛen, yenna-d, ma ɛettben-iyi wat ddunit, ad ken-ɛettben diɣen. Ma ḥerzen awal-iw, ad ḥerzen awal d win-nwen. Ttmektayet-d d awal awen-nni, axeddim ur meqqer ara akter n Ssid-is. Tura fehmeɣ, ẓriɣ baqi Ssid-nneɣ Lmasiḥ meqqer akter-nneɣ. Yettwaḥqer Ssid-nneɣ, ula d nekkni ara nettwaḥqer. Ssid-nneɣ ixeddem ala lxir, netta ur yesɛi ara ddnub. Belḥara, qehren-t medden, ǧǧan-t irgazen, fkan-t i Ṛuman bac ad ittuselleb. Iɛǧeb-iyi wawal-nni, axeddim ur meqqer ara akter n Ssid-is. Ɛni ad iwɛer ubrid-nneɣ i nekkni i itebɛen Lmasiḥ? Anɛam a Sadiya, ula d nekkni ad nettwaḥqer f ddemma n yisem n Ssid-nneɣ. Ad nesɛu ḍiq deg ddunit-agi, lameɛna ur yeǧǧi ara weḥd-nneɣ. Smeḥsis kan awal d Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Ad ken-kerhen yimdanen irkul f ddemma n yisem-iw, lameɛna ur awen-ittruḥu ara ula d yiwen wanzad seg uqerruy-nwen, s ddwam-nwen ara tselkem tarwiḥt-nwen. Yerna iqqar, ad tesɛum lɛafya deg-i, ad tesɛum ḍiq deg ddunit, lameɛna zwaret, nekkini ɣelbeɣ ddunit. Ẓriɣ aql-aɣ deg ddunit-agi amzun imsafaren am iberraniyen. D tamurt-nneɣ n ṣṣeḥ d igenni anda izdeɣ Sidi Ṛebbi. Ass wass ad neddu ɣer tmurt-nni. Tura ma yellan wid ibɣan ad aɣ-ketben, ad ssutren taktabt-nni, isem-is Menace et protection. Ketbeɣ-aɣ, Lalla Werdiya, Lexbar Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad ken-ibarek Rebbi, ad ken-iɛawen ddurt-agi, ad ilin inigan-ines. Cefwat ɣef awal n Sidna, aql-i ttiliɣ yid-wen kul ass, alamma laxer n lqern.